Yawma nahsyurul muttaqina ila ar-rahmani wifda wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda. La yamlikuna syafa'ata illa man ittakhadha 'inda ar-rahmani ahda. Di hari kami menghimpunkan orang-orang yang bertakwa menuju kepada yang maha mengasihi, wafda, sebagai tetamu. Dan kami akan menggiring dengan paksa orang-orang yang berbuat jahat menuju ke neraka jahanam dalam keadaan haus. Mereka tidak memiliki apa-apa syafaat, melainkan yang sudah memiliki anugerah daripada yang maha pengasih. Ayat ini berbicara tentang ending daripada segala kehidupan yang dilalui oleh manusia di atas muka bumi. Mau hidup di zaman siapa, mau berjantina apa, mau berketurunan siapa, mau daripada negara mana, mau hidup dalam kondisi suka atau duka, semua yang hidup di atas muka bumi ini hanya akan berada dalam dua keadaan nanti di hari kiamat. Imma tergolong daripada orang-orang yang bertakwa atau daripada orang-orang yang tidak. Dengan demikian ayat ini berbicara tentang hakikat kehidupan di akhirat, yang semua hidup di atas muka bumi ini menuju ke destinasi yang sama. Di dunia, kehidupan berakhir dengan kematian. Tapi kematian bukan penghujung daripada segala kehidupan, tetapi ia permulaan kepada hakikat kehidupan. Karena hidup ini di dunia adalah sebagai latihan. Hidup di dunia sebagai ujian. Hidup di dunia bukan untuk enjoy. Hidup di dunia bukan bersenang-senang. Bagaimana akan seseorang memahami hidup di dunia untuk senang dan enjoy, sementara dunia ini dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala dengan perintah dan juga larangan. Bagi mereka yang meninggalkan perintah akan dihukum, dan yang melakukan yang dilarang juga diazab. Apa enjoy di dunia ini kalau ada batasan-batasan dan larangan-larangan serta perintah-perintah yang wajib untuk kita lakukan dan wajib kita tinggalkan pada larangan. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim tentang kehidupan di dunia. Katanya, "Walanabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal-ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat wa basyiris sabirin alladzina idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kami Allah pasti akan menduga kamu, pasti. Siapa kamu di sini? Makhluk yang ada di dunia, manusia dan juga jin. Apa dugaannya? Sedikit daripada perasaan takut. Bisyai'in minal khauf wal ju', lapar. Wa naqsim minal amwali wal anfus, kurang harta dan juga nyawa. Ada orang yang hidup dunia tak berhadapan dengan semua itu. Mungkin dia tak ada rasa ketakut, tapi dia akan punya rasa kehilangan. Imma kawannya, wa imma saudaranya, wa imma orang tuanya, wa imma orang disayang akan pergi dulu. Bukankah itu satu dugaan? Di mana nikmatnya kalau seseorang itu akan berhadapan dengan kesedihan seperti itu. Bisyai'in minal khaufi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat wa basyiris sabirin. Apa yang akan difahami hidup di dunia ini dengan menikmati sementara tidak ada kenikmatan yang kekal di dunia ini? Apa saja? Mau nikmat perkahwinan, mau nikmat makan, mau nikmat harta, mana yang kekal? Tidak ada. Ujung-ujungnya akhirnya pun berubah semuanya. Manusia menuju kepada usia tua dan sudah tidak lagi menikmati apapun yang biasa dinikmati ketika berada di masa muda. Kalaupun dia sudah tua, segala-galanya lemah.
diberikan makanan macam-macam sedapnya, gigi tak boleh nak mengunyah. Kalaupun gigi boleh mengunyah, perut tak boleh nak menghadam. Terpaksa akhirnya makan bubur. Idan kehidupan manusia ini tak ada yang nikmatnya kekal abadi. Jadi filosofi memahami kehidupan di dunia untuk enjoy adalah keliru dan salah besar. Tapi bila memahami kehidupan di dunia menikmati dengan taat kepada Allah, barulah itu betul. Walaupun diduga, walaupun musibah, walaupun banyak dengan masalah, kerana memahami kehidupan di dunia ini menikmati walaupun diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Tetapi kalau menikmati dengan ingin memenuhi kehendak daripada hawa nafsu adalah salah besar seseorang memahami kehidupan di dunia. Tapi di akhirat, ya, imma nikmat kekal abadi atau adab dan penderitaan yang kekal abadi wal iyad billah. Manusia bila berakhir di dunia dengan kematian, dikuburkan, maka akan hancur semua tubuh badannya, kecuali yang namanya ajbudz dzanab. Ajbudz dzanab, kalau kita tengok tulang belakang kita di bahagian bawah, ekor tulang belakang ada tulang kecil, namanya ajbudz dzanab. Baginda Rasulullah bersabda, manusia bila binasa di alam barzakhnya dimakan oleh tanah, akan habis semua termasuk tulang, kecuali ajbudz dzanab. Ajbudz dzanab ini, entah berapa lama pun manusia itu berada di tanah, dia tidak akan hancur. Daripada benda kecil ajbudz dzanab ini, manusia akan dibangkitkan semula oleh Allah Subhanahu wa taala. Akan terbentuk sekali lagi, tulangnya akan tumbuh, dagingnya akan tumbuh, dan juga kulitnya pun akan tumbuh dan akan berdiri, tetapi berbeza usia. Yang di dunia meninggal umur 80, 90 atau lebih atau kurang, ketika dibangkitkan dalam keadaan usianya masih muda, antara 30 tahun, yakni segar, fresh, dan purata umur manusia, tak kira anak, tak kira cucu, tak kira atuk, semuanya memiliki umur yang sama. Karena kekuatan itu ada kepada usia muda. Pada waktu itu dibangkitkan manusia dalam dua keadaan. Ada yang ketika dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala disambut dengan satu transport tunggangan yang indah, yang wangi, yang sempurna. Ketika dia bangkit daripada kuburnya, dia mengatakan, siapa kamu ini yang begitu indah dan juga wangi? Katanya, aku adalah amal kamu. Amal di dunia yang berzikir, yang berselawat, yang etikaf, yang jaga perintahnya Allah, yang jaga larangan-larangannya Allah, dihindari semua yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Amal baik di dunia ini semua nanti akan berubah menjadi tunggangan. Bukankah di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, kami akan kumpulkan orang-orang yang bertakwa menuju kepada yang Maha Pengasih, wafda. Wafda ini dalam bahasa Arab artinya wufud. Wufud itu delegasi yang datang daripada luar untuk berjumpa dengan seseorang. Tentunya orang yang datang, kalau orang datang daripada luar negara, ya kan, itu akan disambut oleh tuan rumah karena dia adalah tetamu. Oleh sebab itu kenapa di dalam hadis dinyatakan orang yang datang ke rumahnya Allah untuk haji atau umrah itu sebagai tetamunya Allah. Maka disambut oleh Allah Subhanahu wa taala yang namanya tetamu. Bila nanti di hari kiamat orang-orang yang beriman dan bertakwa datang kepada Allah, ianya adalah umpama tetamu, datang dengan menunggangi. Binatang tunggangannya adalah amalnya. Ketika berada di dunia, dia beramal, dia akan berubah wujud sebagai binatang tunggangan. Apa sebabnya? Penghormatan, ini tamunya Allah Subhanahu wa taala, dan masing-masing itu bila menyambut tetamu mengikut kapasiti tuan rumahnya. Kalau kita dijemput oleh adun, berbeza bila dijemput oleh menteri besar. Berbeza bila dijemput oleh menteri. Berbeza bila dijemput oleh Perdana Menteri. Berbeza kalau dijemput oleh agung. Bergantung siapa yang menjemput. Ini
orang yang bertakwa bila nanti dibangkitkan, dia akan datang kepada yang menjemput kepadanya, yaitu yang Maha Pengasih, Allah Subhanahu wa taala. Jangan ditanya bagaimana sambutan yang akan diberikan oleh Allah kepada dia. Syaratnya dia di dunia adalah orang yang bertakwa. Apa itu takwa? At-taqwa al-khawfu minal jalil. Di dunia takut kepada Allah. Al-amal bit-tanzil, mengamalkan apa yang difirmankan oleh Allah. War-ridha bil qalil, redha dengan rezeki dari Allah walaupun sedikit. Wal istidad li yaumir rahil, dan setiap saat bersedia untuk berjumpa dengan Allah. Artinya anytime ajal datang, dirinya dalam keadaan tidak melakukan apa yang dilarang oleh Allah. Kalaupun ajal tiba, dirinya sedang melakukan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi keadaannya membuktikan persiapannya untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu orang bertakwa. Adapun orang yang dia masih terjerumus dalam dosa, maksiat dan macam-macam larangan yang dilarang oleh Allah masih dilakukan, dia belum bersedia untuk berjumpa dengan Allah karena khawatir perbuatan maksiatnya ketika dilakukan, time itu ajal tiba. Oleh sebab itu dikatakan, untuk kamu dapat mati husnul khatimah, apa saja perbuatan yang kamu takut mati pada keadaan itu, hindarilah dia. Dan apa saja keadaan yang kamu ingin mati dalam keadaan tersebut, lazimkanlah dia. Ingin mati dalam keadaan sujud, perbanyak sujud. Ingin mati dalam membaca Al-Quran, perbanyak baca Quran. Ingin mati dalam keadaan menghadiri majelis ilmu, kerap hadir majelis ilmu. Maka ianya menjadi wasilah untuk dia dapat apa yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala.